Lero timafuna tionepo gawo lokhudza shiriki yomwe masufiya amaichita. Tikamakamba za masufiya timanena kuti masufi ndi gulunso lina mu magulu ogalukira mu Chisilamu. Masufi ndi gulu logalukira mu magulu amene tili nawo mu Chisilamu. Ndipo iwowa adaligwiritsira ntchito liwu la tasawuf molakwika, chifukwa tikaliona liwu la tasawuf ndi labwinobwino malingana ndi mmene adalili maswahaba, mmene adalili matabiina wa man tabi'ahum. Iwowa adaligwiritsira ntchito thupi lawo moyenerera pa dini, anagwiritsira ntchito nthawi yawo moyenerera pa dini, ndipo iwowa sadakhazikike pa umoyo wa pa dziko lapansi pano. Ndiye adali anthu oyera mu zochitika zawo, adali anthu oyera mu uzimu, adali anthu oyera mu mayankhulidwe, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adawapanga kukhala anthu opambana. Ndiye mukaona izizizi zimakhudzana kwambiri ndi tasawuf. Koma gulu lina tsopano limene linabwera pambuyo pa kumwalira kwa tabi'in ndi atsogoleri olungama pambuyo pa zaka 30 zimene zidali za ulamuliro wa maswahaba akuluakulu Abu Bakari, Umar, Uthman ndi Ali. Atachoka maswahaba amene amatsogolera, tsogolo kuno pamene kunayamba kuonekera magulu ngati amene wawa, komanso kwambiri pamene adamwalira maswahaba, matabiina wa man tabi'ahum. Ndiye kwambiri zidamba kuphulika izizi mu ulamuliro wa chitatu kapena kuti mu khilafa ya chitatu. Ndiye ulamuliro umene wa chinamba 3 ndi umene anayamba kuphulika kwambiri anthu amene amaligwiritsira ntchito liwu la tasawuf molakwika. Anayamba kuligwiritsira ntchito liwu la tasawuf molakwika. Chifukwa chani? Chifukwa anayikamu mmene mu zinthu zimene sizinali za mmene momo. Muchisufimu muli Qadiriya, komanso kuchoka pa Qadiriya pali Shishtiya. Awawa ali ngati timati nthambi za masufi. Okay, ndiye tikuyamba ndi Qadiriya, kenako mmenemu mukubwera Shishtiya, kenako mmenemu mukubwera Naqshbandiya imene ndi namba 38. Kuchoka pamenepo pakubwera gawo la namba 4 limene ndi Suhrawardiya. Ndiye pali magulu ena ngakhale kuti samakhala kuti ndi akuluakulu kwambiri, chifukwa magulu akuluakulu kwambiri ndi amene wawa follower: Shishtiya, Suhrawardiya, Naqshbandiya, kapena imachedwa kuti Saifiya, koma lodziwika bwino kwambiri ndi Naqshbandiya, Qadiriya. Awawa ndithu ndi magulu amene ali magulu akuluakulu amene amanga chisufi. Ndikuyankhula izizi of course tidzawadziwabe ngati mmene tidalonjezerana nkhaniso ya mashia. Tili ndi topic yokhazikika yomwe timafotokoza zokhudza iwo mashia, komanso tili ndi topic yokhazikika imene timafotokoza zokhudza masufiya. Komabe apapa tikungotchula mwapamwamba, ndicho linga choti tikhale ndi picture ikulu ya kumene tikulowerapo. Ndiye tikaona magulu amenewa, mkati mwakemo mwaphulikanso timagulu tina. Nthambi izo ndi zimenezo tikhoza kungonena kuti zikuluzikulu kwambiri zilipo folo. Ndiye mene tafotokozera muja kuti anabwera ndi chovala chimene chimaoneka ngati kuti akutsatira tasawuf yeniyeni. Chifukwa mmene nanena kuti tasawufi kuchokera kulila kudziyeretsa, ndiye kudziyeretsa mu ntchito, kudziyeretsa kumbali ya mayankhulidwe, kumbali ya uzimu ndi zina zonse zimene zimeneka kuti munthu azichita zinali zabwinobwino. Ndiye mbuyo mu ndithu
amene amachita zimene matabiina tikhoza kunena kuti anali masufi amene amatsatira zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adachita pamodzi ndi masahaba ake. Koma kungomwalira mibado itatu yolungamayi, anthu analowetsamo zina mu gawo limene la chisufi. Ndiye mmenemo muli zinthu zimene zili zonyasa kwambiri zimene timafuna kuti tizitchule mwapang'ono chabe mu tsiku la lero lino insha Allah. Ndiye tikaona masufi nawonso anasochera pamene adawatenga omwalira mu gulu la anthu olungama monga ngati masahaba, matabiina wa man tabi'ahum, ndiye na mu gulu la Asilamu amene adali olungama mu gulu la atsogoleri ajeni achisilamu amene adali olungama, amene cholinga chawo sichinali kutani, sichinali kufuna kuti anthu apange zimene lero lino akupangazi. Mwachitsanzo Abdul Qadir Jilani, iyeyu sadayambitse chipembedzo chapadera kunena kuti ineyo ndiye muzinditsata ine basi musatsate wina aliyense. Koma pambuyo pakumwalira kwake iyeyu Abdul Qadir Jilani, zidzukulu zake zinakhazikitsa gawo la chipembedzo nkumanena kuti na chisilamu cholondola ndi chisilamu chimene agogo athu amapanga practice. Ena onsewo sakupanga practice chisilamu chotani cholondola. Mpaka na lero lino anthu akumalemba m'mizikiti kuti mzikiti uno ndi wachani, ndi wa Kadiriya, aliyense olowa muno apangeza kuti zakuti. Tikumazoona zimenezo. Anayika pageti pawo kuti muno ni mwachani, ni wa Kadiriya. Mizikiti inaso timayiona amachita kuyika pa khomo pali kunena kuti na muzikiti muno muli Kadiriya, aliyense ofuna kuswalitsa aswalitsa atavala chichani chikofia, komanso akatha kuswalitsako apange dua. Ngati sapanga zimenezozo amene asaswalitse. Komanso olowa muno ndiye kaya amene wavala chikofia, ngati suvala chikofia muno osalowe. Ndiye muona kuti izizi si zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi adatisira, komanso si zimene Abdul Qadir Jilani adaphunzitsa. Koma anthu ndi amene anapyola malire mpaka na kufikira kuti adapanga gawo la chisilamu chawo. Ndiye tizindikire kuti pamene adani achisilamu adaona kufoka kwa chisilamu mwa asilamu kumbali ya maphunziro awo a akida, iwowa anabwera mu maonekedwe a anthu olungama. Ndipo anabweretsamo mu chipembedzo cha Allahi zinthu zimene Allah pamodzi ndi mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adaletsa. Ndingopereka chitsanzo cha anthu ngati amenewa amene anabwera kuti ndi tasawufu, anabwera ndi kuyera pamaso pa anthu, koma kuyera kwawo kunali kwa cholinga, kumabwera ngati ndi anthu amene ali olungama koma kusiku ali ndi maajenda akulu kwambiri. Ndiye zitsanzo za anthu ngati amenewa ati ndi anthu monga Al-Hallaji amatchedwa ndi dzina loti Mansur Al-Hallaji, koma dzina lake lenileni ndi Abul Mughith Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaji. Mkulu ameneyu adali wochokera ku Faris, kapena kuti adali wachimwenye, anali munthu wachimwenye Al-Farisi. Ndipo adali wolakatula, amadzitcha kuti iye ndi musufi, ndipo amaphunzitsa anthu chisufi. Koma chisufi icho chinali cholakwika, osati chimene ife tikuchidziwa cholondola yani. Fakena nena kuti liula tasawufu ndi labwinobwino, ndipo muchisilamu muli magwira ntchito imene ili yabwinobwino. Koma anthu amene anabwera pambuyo pa amene anali masufi enieniwo muchisilamumo ndi amene anaononga zinthu. Anthu ake ndi amene tifuna kuwatchula apa. Tikamuona Al-Hallaji anaonekera kapena kuti anabadwa mu chaka cha 244 pambuyo pa nsamuko wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuchoka ku Makka kupita ku Madina, kapena mwachidule 244 after hijra. Ndipo anamwalira mu 309 after hijra. Sengiza kuti anakhalabe ndithu zaka. Ndiye iyeyu akuti amadzitcha iyeyo kuti ana al-haqqu, ine ndiye ndi chani, ndi haqiyo.
mukamamva kuti haki yeniyeniyo ndineyo nde iye amazitenga kuti ndi al-haqi ndamayankhula kuti ana al-haqi ine ndi ndani ndine chilungamo ndipo mu zimene amayankhulazo amazitenga kuti iyeyo ndi Allah al-Hallaj ankazitenga kuti ndi ndani ndi Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa pamafika ponena kuti amayankhula anthu mawu amene anala kufuru kwambiri mawu onena kuti chani amayankhula kunena kuti ma fi jubbati illa Allah palibe chimene chili mu mkanjo mwangamu kupatulapo kuti ndi Allah basi akuti mkanjo wa iyeyo unali chani unali Allah kapena chimene chimavalidwa pamwamba pa mkanjo akuti chimene chocho kwa anthu azichitenga kuti ndi Allah choncho akachigwira anthu akuti adalitsika ndipo amayankhulanso kunena kuti palibe chimene chili mu nduwira yanga illa Allah kupatulapo Allah basi munduwira yake imene amakulunga muti amakulunga mutu amanena kuti nduwira imene yoyo ndi Allah chovala chake ndi Allah thupi lake mkatimo ndi Allah ndiye adalemba iyeyo mundakatulo zakezo kunena kuti raaitu rabbi ine ndinamuona Allah subhanahu wa ta'ala ndi maso angawa koma maso ake ati amatanthauza kuti maso angawa amuntima ndiye ndidamufunsa Allahyo wasaaltuhu ndiye ndidamufunsa Allah man anta iwe ndi ndani akuti yeyo adamuona Allah ndi maso amuntima ndiye anamufunsa Allahyo kuti iweyo ndiwe ndani ndiye Allah adayankha kuti anta iye kumanena kuti ineyo ndiweyo ndiye akunena kuti atamfunsa Allah kuti ndiwe ndani akuti mundakatulo zakezo nditamfunsa Allah kuti ndiwe ndani Allah ujanena kuti ine ndiwe kusonyeza kuti chimene amafuna kutanthauza ni chani amafuna kuwauza anthu kuti akamuona iyeyo ndiye kuti aona ndani aona Allah subhanahu wa ta'ala kusonyeza kuti anawasocheretsa anthu koma maonekedwe yake anabwera kwa anthu ngati ni munthu wotsatira cha sunna anabwera ngati ni munthu amene ali woidziwa Qur'ani imagine analoweza Qur'ani yonse asanakwanitse zaka 12 ndipo ataloweza Qur'ani yonse asanakwanitse zaka 12 anayamba kuphunzira maphunziro amene analosokonekerawo chikufotokozedwaso kuti anakafika ku India kumene adakaphunzira asihiri ufiti ngati mene akuyankhulira al-Hafidh Ibn Kathir ndiye amayankhula kunena kuti idha massaka shay'un chikakufikira iweyo china chilichonse vuto lililonse likakupeza masani undikhudze ineyo uchira kumauza anthu zimenezo chifukwa ma fi jubbati illa Allah palibe chimene chili mu mkanjo wangawo kupatulako ndani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muona kuti iyeyo adafika kusochera kwenikweni ndipo zotsatira zake atsogoleri amu khilafa imene ulamuliro umene wa mabani Abbas adamutani adamunyonga pakhosi machidule anamupha chifukwa ni munthu amene adadzitulutsa yekha muchani muchisilamu anali kafir amafuna kusocheretsa chani kusocheretsa gulu la asilamu ambiri ndiye ambiri dana asochera chifukwa cha zoyankhula zake analowa kuthwa pakama kwa basi nanga si anali mulakatuli ndi anthu olakatula amadziwa kutani amadziwa kunyengerera anthu ndi mawu awo ndiye adakola anthu ambiri mukusochera kumene adasochera nako ena mwa iwo ndi monga ngati Ibn al-Farid anali mmodzi mwa anthu olakatula amene adali waku Egypt adakhala zaka 15 ku Makka anaphunzira kumeneko zimene anaphunzirazo kwa masufi amene analiso nthawi imeneyo dera kumeneko ndipo atachoka ku Makka anabwereranso ku Egypt kumene anthu adamutenga ngati ni munthu amene ali waliyullah kapena kuti bwenzi la Allah subhanahu wa ta'ala ndiye zimatheka kuti yeye chakamayenda
mu Egypt makamaenda m'madera anthu amathamangira kwa iyeyo kuti adzikagwira dzanja lake nkumakalipsopsona kuti apezemo chani mabaraka madalitso. Ndipo izizi muzipeza kuti ndizowanda kwambirinso kwa masufi amene tili nawo mundawino. Amatenga malovu amashehe awo akuchisufiko kukhala mangwala kuwalavulira m'manja iwo ndikupuputa m'manjamo ndikudzipaka kuti kunkhope. Ndiye ankamutenga Ibnul Farid kuti ndi mmodzi mwa anthu amene ali abwenzi Allah subhanahu wa ta'ala, akuti chifoti amapanga karamati kapena kuti zodabwitsa ngatinso mmene amapangira al-Hallaji chifukwa chanena kuti amagwiritsira ntchito majini nayenso amatheka kuyatsa makendulo ndi chala. Al-Hallaji zikufotokozera kuti amayatsa makendulo ndi chani ndi chala, kusonyeza kuti munthu amene analibwezera chani la shaitani. Ndiye shaitani anamugwiritsira ntchito al-Hallaji kuti asocheretse anthu. Ndiye akuti amazimitsanso moto, kuzimitsa moto anakazimitsa moto wakutchalichi china chake cha mamajusi, anakazimitsa ndi chani ndi mphepo yochokera pa mkanjo wake. Atanangopanga mkanjo uchonchi kamphepo kamene kanachoka kumeneko anakazimitsa chani moto umene unali wochuluka kwa basi. Agogo ake ayeyo al-Hallaji anali al-Majusi, anali opembedza moto, kusonyeza kuti maphunziro amene iye adamuzungulira analola kuikauka. Nkufikaso kuti anakaonjezeraso kulakwikako pamene adakaphunzira asihiri atapita kuti ku India. Ndiye nayenso uyu amene ali Ibnul Farid sizidamponye, nayenso adaphunzitsidwa ndi mashehe achisufi. Ndiye mashehe achisufi ndisakubisireni amaphunzitsa anthu maphunziro amene ali olumikizana ndi majini. Ndifake mudzaone kuti matarasimu timawaletsa, chifukwa matarasimu eni yake matarasimu ndi ati ndi amene tikuwafotokoza lero masufi. Ndiye nicha matarasimu, tikamati matarasimu amene adayamba ndi matarasimuwo anali ndani? Masufi. Chifukwa Ahmad al-Buni yemwe anali wa ku Algeria adapita ku Egypt kumene adakaphunzira kuchokera kwa mashehe achisufi, anakaphunzirako asihiri ufiti, ndio mene adakaukhazikitsa mu buku lake la Shamsul Ma'ariful Kubra. Ndikumanena kuti izizi ndi zachani? Ndi za anthu amene adalolungama mbuyo. Anthu olungama ake ati maswahaba sadachite ufiti, matabi'ina sadachite ufiti, mataba'a tabi'ina sadachite ufiti. Ndiye Ibnul Farid ndiwotchuka kwambiri chifukwa choti adalemba ndakatulo zochemerera chisufi zimene mkati mwakemo mwadzaza shiriki, zomwe masufi amaziyimba ndakatulo zimene zochemerera chikhulupiriro chawo. Ndipo panalinso wina yemwe akudziwika ndi dzina loti Ibn Arabi. Nayenso Ibn Arabi ndi mmodzi mwa masufi amene adali osochera kwambiri. Ibn Arabi amatchulidwa ndi masufi kunena kuti ndi al-arifu billahi, kutanthauza kuti wodziwa kwambiri zokhudza Allah. Ati munthawi yake amene anali al-arifu billahi, wodziwa kwambiri zokhudza Allah subhanahu wa ta'ala, anali akuti Ibn Arabi. Koma munthu amene adali wosochera kusochera mapeto, koma masufi amamutani amamukweza. Ndiye tilinso ndi wina amene amachita kuti Ibn Sina. Ibn Sina azungama mucha kuti Avesina, amene yunso ni mmodzi mwa anthu osochera yemwe inu ndi ineyo tikuyeneka kuti tizafotokoza bwinobwino apa tikungotchula nangasi tikufuna kungoyamba kumene, ndiye sitingathe kufotokoza zambiri za anthu onsewo, koma tili ndi gawo inshallah tikamadzabwera ku chisufiko tidzafotokoza mwatsatanetsatane kulakwika kwawo kumene adabwera nako inshallah. Komanso pali wina amene anthu amamutcha kuti Sheikh At-Tusi, ameneyu tikabwera kwa ife kugula ahli sunna wal jamaa timamutcha kuti nasirul kufri wa shiriki, munthu amene adathandizira kufuru ndi shiriki kuti ipite patali. Amene yuyu yemwe ndi At-Tusi ndi munthu amene anathandizira shiriki ndi kufuru kuti ipite patali kugula masufi. Ndiye tilinso ndiye namwe ngati Al-Farabi, nayenso ndi mmodzi mwa anthu osokonekera. Ndiye alipo ambiri amene anabwera mu maonekedwe ngati kuti ndi anthu omwe ali ahli sunna wal jamaa. Ndiye anadzionetsera kwa asilamu ali ndi misonzi m'maso mwawo chifukwa amalira kwambiri, akangowerenga kaya pang'ono misozi pwapo. Ndiye anthu amatenga ngati zimene zichazo ndi zimene zili haki.
ndevu zawo zinali zazikulu zazitali zambiri kwa basi zokhatamira kuchibwano anu kumati anthu awali pa sunna atwa ndevu chonchi komanso mmanja mwawo mwana atanyamula mikanda zimamasbaha zijamati matasbiri zichi zimene ziyazowanda kwambiri kwa iwo aja masufi ndendeni aja zimene zichi iwo chimakhala chimene chijacho mwina chachitali timikanda tija 1000 kuchizunguliza munthu mkhosi mwake basi atasipanga subhana mmene kwachera mpaka na kufikira masana kutere kuiwo samagwira ntchito samapanga mabizinesi amadya ndalama za anthu amabwera kumaka afupa akuti sheha wa imani kwambiri ndiye kumabwera anthu amene amakhala kuti akugwira ntchito ndi kumabwera kuti sadaka basi nkumango apasa mashehe kumatani mashehe kumadya zimenezo ndi mmene amadyera anthu ndi anthu aulesi koopsa yaakuluna amwala an-nas bil batil akudya chuma cha anthu mwachinyengo basi tsiku lonse basi amangokhala muzikiti kaya makhala kuti basi chinkanda chachitali chozungulira inshallah muzaona video ndizakuonetseni chinkanda chodzaza pa bedi pose mkanda wa mtundu wanji utasbiri wa mtundu wanji amen bedi lonse kudzaza tasbiri ndamataka yamba kupanga subhanallah ndeti akamakafika kwina akundeti tsiku lonse lata sana vile ntchito basi hadi kumango swali ndikumapanga matasbiri chisilamu cha mtundu wanji ndiye muona kuti ka element kameneko zigawo zina zinaphulikako monga ngati kushishtia ndikumene kuna atuluka jamaati tabligh mukafufuze mukapeza kuti ndichoncho chifuka Muhammad Ilyasa Kandarawi apozisi yake anali otsatira chishishtia ndiye sangapuzire kuchokera kwa munthu wachishishtia kupatula kuja chishishtia nifake muzao ni ma ideology zao amataka bwera mizikiti muhamanena kuti musiye kugwira ntchito muyende 3 days ndiye amuna amasiya ma business yao ndikuthamangira kuyenda 3 days akuti akapange ibada kuiwala kuti kupanga business hiyo ndikuthandiza family ndizofunikira kwambiri kusiyana ndikuta kukapanga even itikafu munzikiti kupanga itikafu munzikiti sikungapose mwamuna kutuluka nyumba mwake ndikukathamanga ndikukagwira ntchito ndikubweretsa zakudya family yake ndikutani ndikudya chifajani Islamu amene yuyu bambo amene yakuthandiza ndani akuthandiza family yake ndiye mumaona anthu akusiya family yao akuti akuyenda 40 days mpaka na yena amachoka ku India kwawoko 1 year akuti akuyenda cha tabliki so muona kuti anthu ngati amene wawa ndi anthu amene ngati first waziwa tidzaona ngati akupanga akutitanira ku Chisilamu koma akutitanira kuchani koma komacho ononeka amakhala ndi mikanda anthu awawaso nawonso amene tikwafotokozawa anaonekera pakati pa Asilamu pa ndizi mikanda zimene zili makosi mwawo zindevu zili peya kuno zitali zije ni zimaturban yani chinduwira chokulunga ngati bedsheet amene achata mapanga munaona akamamanga nduwira yawo nduwira ati makhala inu mkoza kufunda nduwira ichi imakhala bedsheet yaikulu imene chako yoti niyo mkoza kufunda ndithu koma yacha makulunga mutu basi akuti maphunziro munthu kupita ukaphunzira ati kakulungidwe kacha kanduwira zachani zimenezo munthu ukaphunzira kakulunga kwa nduwira ndi maphunziro anje amene akupindulitsa chani koma adiwe zimene amazika ngati ndizofunikira kwa basi kuika ndithu kalasi yoti sungangomanga nduwira imwe chisawa umange ngati mene akuphunzitsira shehe awawo ndiye anthu ngati amene wa anaonekera pamaso pa Asilamu munjira ngati imeneyo komanso amayankhula pakamwa pawopa ngati kuti zimene akuyankhulazo ndizowayitanira anthu kuchilungamo chifukwa Al-Hallaj anafika pomanena kuti inenso munthu akamawerenga Qur'an mu Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir afotokoza zimenezo ma report amene adatolera kuti Al-Hallaj zimafika pone ati munthu akamawerenga Qur'an iye ndi kumamuza kunena kuti nanenso ndi ndizofanana ngati zimenezo kusonyeza kuti anafika pa kufuru kumanena kuti nayenso ali ndi Qur'an yake ndiye mudzaone masufi this is why amadana ni ahadithi amangofuna basi anthu azingophunzira chani za Qur'an mudzaone sukulu zawo amalimbikitsa kuphunzira chani Qur'ani basi why because amapanga hate kuti anthu aphunzire haki chifukwa chani amadziwa kuti the moment imene munthu atayambe kulowa ma ahadithi azindikira zonena kuti chisufi ndi chabodza ndifake mudzaone ana amene akupita mu sukulu za masufi samaphunzitsidwa kwambiri zinthu zokhuza ilmu yeniyeni akida yeniyeni saphunzitsidwa amangophunzitsidwa mungoloweza Qur'ani basi ngakhale Qur'ani yosauza sojani tanthauzo lake ndikumauza kuti pamene mwakhala muzingowerenga Qur'ani basi chifukwa chani mukawerenga Qur'ani mupeza madalitso ochuluka naam kuwerenga Qur'ani muli madalitso harufu ili yonse ndi chani ndi thawabu 10 koma Qur'ani yo tizingoyiwerenga tisadziwe zimene kutanthauza ayi
tidziwe zimene kutanthauzo fachani phindu lalikulu lili mukudziwa tanthauzo la Qur'ani osati mukutani mukuyiwerenga. Phindu lalikulu lili mukudziwa tanthauzo la Qur'ani osati kuyiwerenga koka. Kuyiwerengako madalitso alipo, upeza 10 pa harufi iliyonse. Ukamaliza Qur'ani yonse upeza madalitso ochuluka. Koma ngati sukudziwa zimene kutanthauza, iwe ndiwe munthu oluzabe basi. Chifukwa chani? Uzipezeka zoti ukupanga zinthu zosemphana ndi Qur'ani. Ndi zimene amachita masufi awo. Ndifake mudzaone kuti amapanga ufiti ndi kumabakira kuti umene usicha sufiti. Matalasimu. Kumanena kuti matalasimu ndi abwino bwino. Mesa tikulemba ndi Qur'ani. Ndi akulemba zimene zija ndi kumapatsa anthu lumatani ndi kumayika mu timasaka timatumba tating'ono tija basi kukolekera mchiuno, kukolekera pankono, kukolekera muchani, kukolekera mkhosi. Dzana ali kandi dzulo li brother ena ake amandifunsa kunena kuti ineyo anti yanga akundifotokozera kuti business yako yo siku yenda bwino pachifukwa chonena kuti sunapange matalasimu. Business yako yo siku yenda bwino pachifukwa sunapange chani matalasimu. Upite kwa shehe akakupatse matalasimu, akakupatsa pankono, akakupatsa mchiuno, akakupatsa mkhosi, akakupatsa matalasimu amene uona kuti business yako yo ikhala yotetezeka kuchani kuchitaka. Zimene za amene angayankhule ni munthu amene waphunzira za chisufi. Kaya kudziwa kapena sakudziwa. Chifukwa masufi zochitika zawo ndi ziti? This is why masufi amanyasidwa ndi munthu amene akuphunzitsa tauhidi. Masufi amanyasidwa ndi munthu amene akuphunzitsa maphunziro a aqida. That's why amatsekereza kuti aqida isatani isapite patsogolo. That's why muonenso kuti masufi panopa ndi adani a dziko la Saudi. Kama ona kumene tapita tsopano. Mudzaone kuti anthu amene ali patsogolo kudana ndi dziko la Saudi ndi masufi ndi mashia. Amene ali patsogolo kwambiri ndi masufi ni ndani? Ndi mashia. Chifukwa chani? Anthu amene wao amadana ndi chani? Ndi at-tauhidi. Anthu amene wao amadana ndi chani? Ndi as-sunna. Ndi anthu amene amafuna kuti anthu akuti tizingophunzira chisilamu kungoloweza Qur'ani basi zata. Tisalimbane ndi chani? Ndi kulowa mkatikati. Mpaka anapamafika ena kumayankhula kunena kuti ine mahadithi ndilibe nawo ntchito. Qur'ani imanditani? Imandikwanira. Ndikumanena kuti ine ndi Qur'ani yanga imene ndimawerenga basi imene imandikwana. Za mahadithi za Imam Bukhari mukuti achina Muslim nanda zimene zopanda ntchito. Mukudziwa bwanji kuti zimene za sahihi. Zimene sanangogwirizana basi ndikunena kuti zimene za sahihi basi. Ndiye ife timafunsa kuti sopano Qur'ani yo mukudziwa bwanji kuti ndi ya sahihi. Qur'ani tikudziwa bwanji kuti ndi ya sahihi. Yadutsa mibado yambiri eti. Ndiye tikukhulupirira bwanji kuti zimene zalembedwa mundizoona. Ndiye tikakane za mu Bukhari. Ndiye tikakane za Muslim. Amakana ifajani they know kuti ayaluka adziwika manhaji yawo kuti akutsatira zotani zosochera. Atsogolerawo ndi amene taachula apa Al-Hallaji, Ibn al-Farid, Ibn Arabi, Ibn Sina, komanso Uyatusi, Al-Farabi, amene wanenda amene ali ngati atsogoleri akulu kwambiri. Ndipo mukangopita kuchisufiko kungochula mayina awawa kumene kuti ni mashehe olemekezeka kwambiri. Koma anthu andota ndosochera. Kuteko ena akelero lina amanamizira Hanafi fenda Hanafi wallahi anthu amanja ndabodza. Chifukwa china Abu Hanifa sana aphunzise zonena kuti munthu akayima paswala phazira akasagunditse ndi phazira lawina. Pamene Abu Hanifa kana ala sunna, Abu Hanifa anali pa sunna. Ngati adapanga ma mistake, si ma mistake oti mpaka na lero lino Asilamu ndikumagawana mmene tikugawanirana pano. Abu Hanifa sada auza anthu kuti mukayima paswala aliyesazima paika musagundani. Abu Hanifa sana nezimezo. Koma ndi angati mugulamu yenye amene amati ife timatsatira Abu Hanifa timayima phaza aliyese paika. Ndanga Abu Hanifa sana phunzise swala ya mkazi paika. Abu Hanifa sana phunzise swala ya mamuna paika. Abu Hanifa anaphunzisa anthu swala imene iye anayiphunzira ikhuza ya mtumiki. Kuchokera kwa ndani? Kwa matabi'in. Amene anali matabi'in akulu. Abu Hanifa swala imene amaphunzisa inali imene. Palibe pamene Abu Hanifa ananena kuti swala ya mkazi kale yotere ya mamuna kale yotere. Koma iwo lero lina kunena kuti mkazi akafuna kuswali ayime chonchi, swala yake yakasalide kan mkazi ndi aka. Nkumaphunzisa ana ndithu zimenezo. Ana achikaza kuti ali ndi swala yawo, akaza ndi swala yawo, amuna swali ndi swala yawo. Akuti mkazi akamayima amina akamapanga sajida manja awayandikitse kumimba kungati finye chonchi. Asatani asatambasule asazitalikise chonchi. Zimenezo nzakuti mkazi akamayima mapazi akasatangaze kuma awayandikitse chonchi. Zandani zimenezo. Sitingagwirizane ndi anthu ngati amenewa mpaka anatibwerereka ikuta
at-tauhid tibwerere kwa aqida. That's why anthu amene amafunsa kuti ndi chifukwa chani inuyo simukugwirizana asilamu dziko lapansi lino simukuyendera limodzi bwanji nkhani ya mwezi bwanji mukungokangana kodi tikagwirizane nkhani ya mwezi pamene sitikugwirizana nkhani ya chikhulupiriro zingateke pamene tasemphana ku chikhulupiriro kale tikagwirizane nkhani ya mwezi wallahi nzosateka. Koma pamene inu ndine tidzagwirizane nkhani ya chikhulupiriro nkhani ya mwezi ndi yaying'ono kwambiri. Koma lero lino amene ali patsogolo kuyendetsa zimenezi mwafufuze ni masufi amene tikwanena. Amene akunena kuti ife sitingatenge umboni wa munthu mmodzi pa nkhani ya mwezi wa Shawwal, akuti timatenga umboni anthu awiri. Kukana munthu brother yako auona akunena kuti ifeyo chabwino yeye ka masule, si wauona ndiye amasule yeye. Akuti yeye ka masule. Kumangochi anthu kwakatema kuimba ifeso kunotaona inu amene mwaona no masulani. Ifeyo beidi ndila chinayi basi. Anthu amene utikagwirizane za mwezi vuto si za mwezi hizi. Wallahi vuto si za mwezi. Vuto ni ngani ya chikhulupiriro. Ndiye masufi ndi anthu ovuta kwa basi. Olata kapuzira ku Saudi ngati munthu ali sufi azakhalabe sufi basi. Kupatula kwa amene Allah amukonda kuti ayende pa njira yongoka. Kama vesesano pamene. Ndiye pamene azigogo athu amachoka kuno kupita ku Tanzania kukaphunzira chisilamu chimene anakaphunzira kumeneko ndi chimene iwo watu anabwera nacho anthu awawo amene tikwanena masufi fana kakhazikikaso kumeneko. Ndi azigogo athu akamati kupita kungudya chisilamu chimene amakachiphunzira ndi chiti chimenechi. Chifukwa chani tikafufuza nkhani ya Sulaimana ibn Daudi pamene ankatumiza anthu ochita business ku East Africa, anatumiza magulu 6 amene anakamwazikana ena ku Tanzania ena anakakhazikika kuti kumene kuja chisilamu chimene adachifalitsa ndi cha Uwaisiya tanena kuti ndiochekera kuti kumasufi ena amanena kuti Uwaisiya ni nthambi ya Qadiriya. Ndiye chisilamu chimene anafalitsa chinali cha chikadiriyacho ndifake mudzaone West Africa kwa chiluka cha anthu achikadiriya. Sudan chimodzimodzi kwa chiluka anthu amene wawa masufi. Ndiye iwo akabwera kuno kupanga propaganda azipanga kapena kuti akapanga dawa kuita na chisilamu chake chiti chachisufi icho. Ndifake mudzaona ije ni asilamu ku West Africa akaza chisilamu hijabu samayiona kuti ndi chinthu. Mudzaona kuti ndi akaza chisilamu koma avala movula angomanga agent ndikuija basi. Ndiye mukabweranso kuno chisimu mukalowe mmamizimo mukaona akaza amene akuti ndi achisilamu mavalidwe awo angokulunga duku tsitsi lokha wallahi amabisa na tsitsi samafuna kuti litani lionekere kosa libe nalo ntchito manja libe nawo ntchito mapaza libe nawo ntchito thupi lawo libe nawo ntchito koma na tsitsi lokha zimapezeka mkazi wapita malo okasamba kumene kuja mutumwa wamangamo chinthu koma kukwavala chotina abera akutindika kusambira pamaso pa amuna iye akona ngati kuti mkazi akuti anangouzira kuti abise chani tsitsi lake basi. Ndiye mkazi amene umumuuza zonena kuti ayi mayi valani hijabu yolondola hijabu kavalidwe kake ndi amene amvera. Ndifake timanena kuti musambire kaye kumuletsa zimenezo mumuyambe kaye kumutsuka kaye kwa akidako. Fako akida kwake ndikosokonekera. Awa amene timanena kupanga jumwa akatha kuswali jumwa kubwera kuzaswali jeni dhuhuri kenako akatere pamenepo Muhammad ya Rabbi sallu alayhi wa sallimu ya Rabbi sallu azigirana pene pa chamamoni. Amene ajawo tusizingatheke kuti taletse zimene zijazo mpaka anatibwerereka kuchani akida. Tikakonza kwa akida kuja akamudziwa Allah bwino chifukwa woto Allah samamudziwa ya. Komanso akamudziwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam bwino. Akuti khutuba papa iche ni pa mimbali paja khutuba tizingopanga mucharabu basi asamamve. Afuna kuti asamamve cholinga choti akhalebe muchani muumbuliwo ndi zimene amafuna ndo. Ndiye anthu ngati amene wawa stingagwirizane olopangano pomwe mpaka anatitamba kubwerera kuchani kwa aqida. Amwenye tikwanenawa sitimamvana olonkhani yokuza zakatul fitri yomwe simesa akunena kuti zakatul fitri mupereke ndalama. Chifukwa kumadhabu athu ife Abu Hanifa anatuza zoti tizipereka chani ndalama koma kushafi kwa amaletsa ndiye ina shafi ni muzipereka chakudyacho ife tizipereka cha ndalama. Pamenepo sitingagwirizane so basi. Chifukwa chani awa kutenga za Imamu Shafi kutipatsa ife iwo akutenga za Abu Hanifa zawo kusiya za mtumiki. So timene tatie ntibwere kwa mtumiki anapanga bwanji samafuna amatawatawa kutawatawa kufajani alindivuto ni mtumiki sama mkonda mtumiki andu amenaje kusunga ndevu si Chisilamu. Andamona ngati munthu akasunga ndevu ndi Chisilamu akavala nkanjo ndi amene ndera kupanga za chani za Chisilamu. Koma awawa amene tikwanena awa china halaji mesana ndi ndevu zambiri mbiri
amavala so zimikanjo zabwinonso zinduwira zawayika uko analowezanso Qur'ani yonse tutaona koma anthu amene amanena kuti iwo ndi Allah samazitenga amazitenga kuti iwo ndi Allah ena ndikumanena kuti basi iwo ndi anthu amene akupanga zodabwitsa makaramati ena kumanena kuti iwo palibe so paziko lapasi panodziwa kuposa ndi iwo basi koma alhamdulillah kuti Allah subhanahu wa ta'ala sadalole kuti chisilamu cho chionongeke kupatulapo kuti amene anaonongeka ndi anthu chifukwa chipembedzo cha Allah ndi amene amachiteteza basi chifukwa iwo nthawi zonse muzoyankhula zawo zimene amafuna ndikutani ndikufichiritsa kuwala kwa Allah amafuna kuti akukutire kuwala kuja kuti anthu akhalebe mu mdima so vuto ndi akida basi vuto ndi anthu amene wanda akida so bainana wa bainahum alkutub pakati pa ife ndiwo ni mabuku ake ati Allahu alquran war rasul sallallahu alayhi wasallam imene li sunna wa ashabihi zimene zili zofotokoza za maswahaba wa attabi'ina wa man tabi'ahum pamene amaonekera kuti awa ndi amene akutsatira chilungamo awa ndi amene akutsatira bodza so tili ndi nkhondo yayikulu kwambiri yomwe mankhwala ake ndi amene tikuphunzira pano yomwe ili akida yomwe ndi chani ndi akida ndi anthu amenewa amene tilafotokoza aja amaoneka ngati akuyitanira ku sunna koma akuyitanira kuchani kuzononga asilamu zomwe adazitenga kuchokera ku mabuku a Chigiriki chifukwa anthu amene amaphunzira ilmu kalam za ku Chigiriki uko ndipo mabuku amene wankati mwake mudadzaza shirki ndiye tikoza kunena kuti iwowa adapanga ngati mene adapangira Paulo pa Chikristu fa Paulo adasewera masewera akulu kwambiri pa Chikristu adayikamo m'Baibulo muja mabuku ake ije ni kalata wa Paulo kwa Roma kalata wa Paulo kwa Korinto kalata wa Paulo kwa Filipo kalata wa Paulo kwa uje zimene zijazo anthu lero akuzitenga ngati ndi gawo la Bible ndiye mmene muja Paulo analemba zambiri zotsutsa zimene Isa ibn Maryam kapena Yesu adaphunzitsa adatsutsamo zambiri zimene Yesu adaphunzitsa adamutenga iyeyo Paulo Yesu kuti ni mmodzi mwa atatu ponena kuti milungu ilipo itatu koma yonseyo ndi mmodzi ndi zimene anapanga Paulo so Paulo adaononga Chikristu munjira ngati imene ndiye nawonso adafuna kuti aononge asilamu munjira iti munjira imeneyi anthu amene wawawa adakhala aitaniri ku shiriki kudzera muzokamba zawo za Chigiriki ndipo iwowa adanamiza mitundu ya asilamu osazindikira kuti palibe vuto kupempha thandizo kudzera mwa anthu olungama amene adamwalira ali okondedwa kwambiri ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amabwera ni ahadithi amene adali ofoka mahadithi amene matabi'ina wa man tabi'ahum adawatsutsa kuti si mahadithi olondola mahadithi monga ngati ati pala hadithi kuchokera kwa Anas ibn Malik komanso Abu Ayyub al-Ansari ndi Jabir ibn Abdullah hadithi imene inadutsa mucheni cha maswahaba atatu amenewa koma maswahaba atatu amenewa sada fotokoze izizi alipo mkati mumumu hadithi imene yemwe ali kadhab wabodza ndiye akuti maswahaba atatu adafotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adanena kuti inna a'malakum nditudi ntchito zanu inuyo asilamu tu'radu ala aqaribikum wa ashairikum mina al-amwat zimaonetsedwa kwa aqaribikum amene ali oyandikira kwambiri kwa inuyo amene anali ngati achibale yanu komanso wa ashairikum ndi amene mmakhala nawo pakati panu minal amwati mugulando omwalira hadithi inde adaisunga maulama ncholinga choti ife tidziwe kuti ndiyo salondola chifukwa anthu amaona ngati kuti tikabwera mwachitsanzo mu Musnad Ahmad ndekuti tipeza mahadithi onse olondola kapena tikabwera mu Sunan An-Nasa'i tipeza mahadithi onse olondola ndi Bukhari ni Muslim yeka mmene muli mahadithi olondola amene iwowa maulama awiriwa anawapanga scrutinize kuwaunika ndi kuona kuti anthu onse amene akufotokoza mahadithi awawa alibe chani alibe nthenda ina iliyonse ndipo adapanga ripoti kuchokeradi kwa anthu awawa
maulama akulu adaunika kale mpaka nada adavomereza kunena kuti umumudi mulibe hadithi yacha. Ndi maulama amene tikwanena apa sa munthawi yathu ino, munthawi yawo yomweyo yachina al-Bukhari yo ndi ya Muslim yo, anthu adaunika ndikuvomereza kuti umumudi mulibe chani hadithi yolakwika ina iliyonse. Akuti Bukhari wafeki chifa hadithi imene yoyo inachotsedwamo. Hadithi yake iti, hadithi yonena akuti man salla salati al-jum'a falyusalli ba'daha arba'an. Akuti hadithi imene kupezeka mu Bukhari. Chifukwa chani? Chifukwa cha yemwe amalemba zokhudza izizi analemba kuti rawahu al-Bukhari. Analemba kuti chani? Rawahu al-Bukhari. Hadithi imene anayilandira ndi ndani? Ndi al-Bukhari. Yonena kuti chani? Amene wapemphera swala ya Jumaa falyusalli ba'daha arba'an adh-dhuhri. Aswali pambuyo pake marakati 4 adh-dhuhri. Ndiye analemba kuti rawahu al-Bukhari. Ndiye mukapita mu Bukhari muja hadithi yo simapezeka. Ndiye chimene chimachitika ndi chani? Sufi ukamuza zona hadithi mu Bukhari mulibe, Bukhari wanu ndo wafeki. Inu mawahabi amatero basi. Mawahabi munachosama mahadithi ambiri mu Bukhari. Chifanya nati mashehe hao amango yankula zindu za mmutu ponamizira mabuku awawa, ndipo mu nthawi yo chifukwa cha umuli wa anthu amango tani amango vomereza. Ndiye lero lino anthu tikufufuza akanena kuti Bukhari tikumaka yang'ana ndi mu Bukhari mucha, tikakapanda kuosa ipezamo ndi tikumanena tizinzabodza zimu Bukhari mulibe. Ndiye iwowa anagwirisira ntchito hadithi imene ikupezeka mu Musnad Ahmad, komanso tikangana Musnad Ash-Shamiyin tipipezanso, mu Mu'jam al-Awsat tipipezanso, koma ndi hadithi yomwe ili kufokanso kwakukulu kwambiri, dhaifun jidda. Ntchito zathu akuti zimaonetsedwa kwa omwalira mugulaba le athu komanso amene timakhala nawo. Ndiye fa in kana khairan, zikapezeka kuti mu ntchito zimene zizi muli zabwino, kapena kuti ntchito zathu zikakhala kuti ndi zabwino pamene zikuonetsedwa kwa mizimuyo, istabisharu bihi, mizimu ija kuti masangalala, kapena kuti anthu omwalira aja amasangalala ndi ntchito zimenezi. Wa in kana ghaira dhalik, koma zikakhala kuti ntchito zo sizili choncho, kutanthauza kuti ntchito zo si zabwino, chimene chimachitika ndi chani? Qalu, amayankhula anthu omwalira aja kunena kuti Allahumma la tumithum, inu Allah musawamwaliritse iwo kapena musawatenge mizimu yawo, hatta tahdiyahum, mpaka namutawaongola, kama hadaitana, ngati mmenenso mudatiwongolera ifeyo. Ndiye hadithi itu imene amayigwirisira ntchito kuchisufiko kwambiri, kunena kuti ntchito zathu akuti zimaonetsedwa kwa chani? Kwa mizimu. Pachifukwa icho ifeyo tizikapemphanso kwa mizimuyo kuti zikatipangira maduwa awawa kwa ndani? Kwa Allah. Ndifake mudzaona kuti ambiri mugula masufi amene akhazikika kwambiri muchisufi samaopa kupita kumanda ndikumakapanga maduwa kwa mizimu. Amapita pamanda pa Abdul Qadir Jiran, kaya pandani ndani Diobandi, kaya pandani ndikumakapemba kumene kuja aghifni madadi, ngati mene apangira sondani Mashia. Chifukwa kwa iwo zimenezo kulibe chani? Kulibe vuto. Ndipo amafika pomanena kuti manda anthu amene alolungamawa ndikumawayika mu mzikiti, kukumba amene muja ndikuyikamo, kapena kuyikapo mzikiti kumene pamwamba pa manda aja ali ngati apo ndikutani? Ndikumanga mzikiti. Zimene zonso mpaka anazidafikaso kwa zambu yathu amene apezeka zoti akamwalira m'bale wawo kaya ndi ndani amakamwika pafupi ndi mzikiti. Sizimene zimachitika m'mamizi, zimafikaso poti mzikiti kumene kuyang'ana kumanda. Manda nukhala kusogolo kwa mzikitiko, zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam analetsa kuti tisapange manda kukhala chani? Qibla. Manda asakhale qibla ya Islamu. Akuti manda apa mtundu. Samatero manda apa mtundu eti. Manda apa mtundu lakakuyika pa mtundu kuwakuyika ni pa mtundu pamene koko. Mbuyo mwa zimene zimapangika mbuyo masufi enieniyo amapanga choncho. Banja la munthu ngati Abdul Qadir Jilani wamwalira, mwana wake wamwalira osamakayika pamodzi. Akayika pamodzi ndiye amamanga chishiraini. Ndiye makhala mmene momwe manda apa chibale. Zotsatira zake ndi chani? Chishiraini kapena chinyumba chimene chikutsogoloko anthu amalowa mmene muno makata ndikumakapembedza athu amene amwalira mmene mucha. Ndeno mashehe ofuna kudyera anthu amanena kuti muzipereka manda amene wamuzipereka sadaka imene mizimu yetani imatenga. Ndiye basi anthu amabwera ndi makobiri ma briefcase kumakamwaza mmene momwe ndalama. Kenako osesa azibwera azisesa akagawane ndi shehe tapanga ndalama zambiri apa. Basi masiku nikumata anthu amene okwaletsa shiriki angavomere sangavomere fanya kudyera momoka.
mashehe lero lino amene amapanga matrasimu osusukawa kwa uzonera ti shiriki imene mupanga matrasimu ngalo nayo kumoto samakhulupirira ndipo amapanga defend imene angapangire why akudyera muti mmene nanga samwenya kumafuna matrasimu ndakapanga matrasimu akumalipira mashehewa kumanena kuti shehe amene amandipangira cha matrasimu nitetezera business yanga mpaka ana mashehe amalozana atu kumalozana mashehe chili chonse basi mangothera kuti kufiti munthu asaime pa mimbali opanda kuwapempha mulandu mpaka na mulandu umakhalapo ndithu kukuitanitsa iweyo ndifanyani umakwera pa mimbali opanda chilolezo ino nthawi yakwana yoti anthu apemphere jumu wa shehe kulibe ati anthu mpaka namudikire shehe mpaka na anthu amatuka muzikiti kuimba foni shehe muli kuti kukanika anthu kupanga adhana pa mzikiti nthawi ya adhana yakwana chifukwa nena kuti chani opanga adhana ali kusika kupanga zake amwimbire foni abwera zapange adhana iweyo kungopanga adhana iweyo zikuonekera akukhazika pasi umapanga adhana unapempha unamuza ndani kuti upange adhana ino anthu alephere kuswali chifukwa choti ndikulibe ndifake timanena kuti ambiri mwa anthu amene wawa ndi anthu amene ngati angamwalira ali munjira imeneyi ndithudi Allah akawatizimula chifukwa chisilamu chamachitenga ni mchabambo wako amachitenga ni mchabambo wako kumaswalitsa anthu alibe twahara shehe janaba kumaswalitsa shehe ali janaba kumaswalitsa anthu chifukwa sakufuna kuti wina aliyese atsogolere iwo basi kuswalisa swalatul janaza alibe twahara nde anthu amene mukawaza kuti musamapange dua pakutha pa swala mumvana ifake nuna kuti mavuto sa amene aja amene aja si mavuto ndi aqida ndiye hadithi ngati imene iyi wakuigwirisira ntchito koma hadithi imene ndiyofoka kwambiri chifukwa cha kupezeka kwa munthu amene amachita kuti Maslama ibn Ulayi al-Kushaniyi ash-Shamiyi yemwe anthu odziwa bwino ma ahadithi adamupanga kuti yeye ni munthu wofoka ndipo adanena kuti mahadithi yake onse sangagwire ntchito mu Chisilamu. Yahya ibn Ma'in ni mmodzi mwa muhaddithin amene anali nzake wa Ahmad ibn Hanbal anali maulama amene adali kugulama muhaddithina mu nthawi ya mataba tabi'in. Yahya ibn Ma'in adayankhula kunena kuti Maslama ibn Ulayy al-Khushani laysa bi shay'in. Maslama amene yuyu ndi opanda ntchito ku mahadithi alibe ntchito ndi hadithi iyo semene mukupezeka Maslama ni munthu basi imene simagwira ntchito ku Chisilamu chifukwa chani iwo akumudziwa bwino Maslama amene anali ndefe sitingapange makani so ifeyo timveraso zimene anatiuza china Yahya ibn Ma'in kunena kuti chani kunena kuti hadithi imene ndiyo satani ndiyo salondola pa chifukwa ichi hadithi yoti ntchito zathu zimaonetsedwa kwa omwalira ndiyo salondola ndipo sikuyeneka kugwira ntchito mu Chisilamu ndipo masufi amakakamirabe kuti hadithi imene ndi yabwinobwino ndipo amayigwiritsira ntchito koma tatiyeni muone hadithi imene ili yolondola. Abu Huraira adayankhula kuti hadithi imene ndi marufu yani kuti ikufika sopandani pa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tikabwera mu al-adab al-mufrad turfa'u lilmayyiti ba'da mautihi darajatuhu ama kwezedwa womwalira pambuyo pa kumwalira kwake daraja status pamaso pa Allah ama kwezedwa hiyo status yake womwaliratu mzimu wa munthu womwalira umakwezedwa status kuchoka pa status ina ndikufika pa status ina pambuyo poti munthu uja watani wamwalira fayaqul ndiye amayankhula munthu uja womwalira uja mzimu uyo kuyankhula kuti ai rabbi ino Allah ayu shay'in hadhi ndichani ichi chimene mukundipangirachi yani kuti mukundikwezeranji ne daraja ndiye fayaqul Allah amayankhula kuti waladuka istaghfara laka mwana wako wakupangira chani wakupangira istighfar wakupemphera chikhululuko ndiye ngati womwalira akufunsa Allah kuti chikuchitika ni chani akadziwe zimene munthu wa moyo akunena pamene Allah akumuza zoti amene wakupangira istighfar ni mwana wako choncho chifoti mwana wako wakupemphera chikhululuko ine ndakukweza chani daraja ndiye ngati anthu omwalira amamva zimene ife tikuyankhula chifukwa chani akumfunsa Allah chifukwa chani akumfunsa Allah kusonyeza kuti anthu amene wamiri yawo simagwira kupita kumanda mpaka mpemba munthu omwalira ndi chisonyezo choti munthu wako sukutani sukugwira sukugwira ndiye kwa lero mwina titayimikira pamenepa insha Allah wiki kubwera inde kuti tidzapitirize kuchokera pamenepo kuti tidzaone boza la anthu amenewa chifande anthu amene akuoneka ngati kuti ndi anthu asunna pakati pathu koma ndi anthu osochera kwa basi masufi ola azipereka cha mtundu wanji ndi anthu osokoneza
amapereka, amaoneka ngati ndi anthu okonda asilamu, ndi anthu okonda mtendere, ndi anthu okonda mgwirizano, koma ndi anthu amene ali kutali kwambiri ndi chilungamo, ndipo samafuna ubwino pakati pa anthu. Mpaka ana akida yathu itakhala yofanana. That's why asilamu sitingagwirizane kupatulapo chimene chinawagwirizanitsa asilamu oyambirira. Lan yusliha akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, kama qala Malik ibn Anas. Sitingakhale ife omalizira mu umma uno wongoka, kukhala wongoka, kupatulapo tigwiritsire ntchito chomwe chidawaongola oyambirira mu umma uno. Chimene chinawaongola oyambirira mu umma uno ndi at-tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala namudziwa bwino. Allah kuyankhula ya ayyuhalladhina amanu, ino amene mwakhulupirira, ittaqullaha, muopeni Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, ndipo musamwalire pokapoka muli ndani, muli asilamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, gwiritsani nonse chingwe cha Allah pamodzi, wala tafarraku, musasiyani. Chingwe cha Allah ndi chani? At-tauhid, al-aqida, as-sunnah, al-islam, yomwe ndi imodzi. Ndipo musasiyane muchisilamu, musakale magulu. Maswahaba sana ali magulu. Ndi Allah akunena kuti wadhkuru, kumbukirani tsopano inu maswahaba, ni'matallahi alaikum, mtendere wa Allah pa inu, idh kuntum a'daan, pamene munali adani, fa'alafa baina qulubikum, ndi Allah anayigwirizanitsa chani? Mitima yanu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kenako munapezeka zoti mwasanduka kukhala my brothers. Sitingakhale wallahi andogwirizana kupatulapo kugwirizana chifukwa cha ndani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Timudziwe Allah, tidziwe at-tauhidi yeni, tiziletsana ashirki, zona zake mizikiti mwandu tiziletsana shiriki, tiziletsana bid'a, tizitanana ku at-tauhidi, ndikuitanana ku sunna. Tikatero tidzakhala tikugwiritsa chingwe cha Allah chani tonse pamodzi. So andasamanene kuti eten tigwirizane, tikagwirizane ndi anthu amene akida yathu yosiyana, wallahi nizosateka. Ndezo makazo fesa jisoni kumuona alimu akuyankhula kuti akulu tatieni tizisiye zaidi ndi za faradhi, amini zaidi ndi za sunna, koma mgwirizano ni faradhi. Mukapange mgwirizano ndi anthu amene akida hiyo yosiyana, mugwirizana ja? Momota zinena kuti akulu tatieni tiuzane za mgwirizano malinga ni mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam aphunzitsira. Tigwirizane akida. Mashehe aziyankhula zimene, tigwirizane na akida. Ndiye tuone tsopano amene afuna mgwirizano kuti ni ndani. Tisamana miziri umene ati tigwirizane pamene kugwirizana anthu makaido athu ndosiyana, wina akhulupirira kuti kupanga dua kwa munthu omwalira vuto palibe. Amene tikagwirizana zosateka. Ye tizindikire kuti palibe chimene chimagwirizanitsa anthu kupatulapo chani? Al-aqida. Ndipo palibe chimene chimasemphanitsa anthu kupatulapo chani? Ashiriki. At-tauhid wal aqidatu sahiha ndimene imagwirizanitsa anthu. Ndipo ashirki wal bid'a ndi zimene zimatani? Zimayambanitsa anthu. Ngati anthu akuyambana pa dziko lapansi pano chifukwa cha shiriki, komanso chifukwa chani? Chokonda bid'a. Chifukwa bid'a samafuna kumva, amafuna kuti azipangabe za bid'a zije, ndiye mugwirizana bwanji? Washiriki safuna kusiya za shiriki zije, afuna azipangabe za shiriki. Maswahaba atu amakhala ni maganizo otosiyana pa dini. Wina wakhala ni maganizo ena, wina wakhala koma samayambana. Koma lero lino wina ali maganizo ena, wina maganizo mpaka na kumatukwanana. Chimene chikupangisa ndi aqida. Ndithu ndiye kuphunzira kumene tikuphunzitsana apa ndi chinthu chimene chili chabwino kwa basi. Chifukwa tikudziwa kumene kukuchokera vuto, ndipo ndizosavuta kuti vuto limene lili tilipewe.